Günaydın arkadaşlar, herkese merhabalar. Dün bir video paylaştık. İyi güzel 4-5 tane takipçi geldi sağ olsunlar. 2200 falan izlendi. 2200'ün bir 500-600 tanesi bir takip etseydi var ya çok güzel olacaktı da işte maalesef etmiyorsunuz. Bari TikTok falan illaki kullanıyorsunuz. Recep Kahveci yazdığınız zaman yayında olacağız. Gelip oradan da takip edip hem YouTube hesabımızdan da takip ederseniz gerçekten çok seviniriz. Görüşmek üzere.